Канашра пурӑнакансене коммуналлӑ тытӑмри ҫитменлӗхсем канӑҫ памаҫҫӗ. Килсӗр йытӑсем нумайланни те пӑшӑрхантарать халӑха. Кун пирки вӗсем республика Пуҫлӑхне каласа пачӗҫ. Михаил Игнатьев хӑш-пӗр ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама сӗнчӗ. Хушусене мӗнле пурнӑҫланине вара тепӗр хутчен килсе тӗрӗслеме шантарчӗ. Канашра пурӑнакансем вырӑнти хӑй тытӑмлӑх ӗҫ-хӗлне тимлӗн тишкереҫҫӗ. Май килнӗ таран кашни ҫитменлӗх пирки систереҫҫӗ. Ҫурҫӗр микрорайонра усӑ курнӑ шыв калӑпӑшӗ квитанцири хакпа пӗр килмест. «Северная» управляющи компани хӑй пӑхса тӑракан ҫуртсене тытса тӑрас тӗллевпе халӑхпа пухусем ирттернӗ тесе суя хутсем хатӗрлени ҫинчен каласа пачӗҫ ҫурт комитечӗн ертӳҫисем. Ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцийӗн ку ыйтупа ҫитес вӑхӑтра вӗҫне-хӗрне тухмаллах. Питӗ начар пирӗн 34-й дома кайма. Мегацентра ҫитсен кунта пирӗн ҫул питӗ лайӑх. Карӑм эдак мегацентртан лереле пирӗн предприятине общество слепыва кайма ҫул питӗ япӑх. Пирӗн тротуар туса пачӗ, конечно, спасибо. Мифтахутдинов вӑл пирӗн лайӑх депутат, вӑл пире питӗ пулӑшрӗ, вӑл тротуар туса пачӗ. Но анчах та тротуар питӗ хӗсӗк. Эпир ҫӳреппӗр-ҫке, курмансем ҫӳреппӗр иккӗн пирӗн ҫӳремелле сопровождающипе. А пире, мӗне, пире хире хирӗҫ килекен ҫын мӗнле иртсе каймалла тротуар ҫинче. Хула ертӳҫисем ҫак ҫитменлӗхе шута илме тротуара сарма сӑмах пачӗҫ. Картишсенчи ҫулсем шӑтӑк-путӑклӑ. Ҫӳп-ҫапа та вӑхӑтра илсе тухманнипе йӗке хӳресем ӗрчеҫҫӗ терӗҫ хулара пурӑнакансем. Ку управляющи компанисем ҫителӗклӗ ӗҫлесе ҫитерейменнине пӗлтерет. Ҫурт картишӗсене юсама вара Канашра юлашки икӗ ҫулта 56 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал 310 картишре юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. 40 50 ҫул каялла тӗплӗ юсанӑ ҫуртсем паянхи кун ҫӗннисемпе танлаштарсан питӗ мӗскӗн курӑнаҫҫӗ. Ача-пӑча валли выляма юрӑхлӑ лапамсем те сахал курӑнчӗҫ. Ҫитменнине, каҫхи вӑхӑтра унта йытӑсем хуҫаланаҫҫӗ иккен. Пирӗн дом ӗнтӗ, мӗнле каламалла, почти аварийный состоянинче. Унта шыв тӑрать. Мӗнре аялта шывне выкачивать тӑваҫҫӗ, но татах пуҫтарӑнать шывӗ. Ҫулсем начар пирӗн унта. Магазин патӗнче те кайма питӗ кӳленчӗк тӑрать, питӗ пысӑк. И тата ҫак кӗркунне отоплени пуҫлансан пире вӗри шыва чакараҫҫӗ. Вӗри мар вӑл, лӗп шыв кӑна юхать. Ӑшӑ шыв хӑтлӑхӗсемпе усӑ курнине палӑртма ятарлӑ приборсем тивӗҫтермен ҫуртсем Канашра нумай. Кивелнӗ ҫуртсенче пачах та вӗсене лартма май ҫук. Кӗркунне, хӗлле унта пурӑнакансен икӗ-виҫӗ хут нумайрах тӳлемелле пулать. Укҫа-тенкӗ пӗр пайне бюджетран саплаштарӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫынсем тӳлев ӳснипе шар курмӗҫ. Канашри хула ярмӑрккине утнӑ чухне урамра пирус тӗпӗсем выртни, ҫӳп-ҫап савӑчӗсем пулманни, тӗл-тӗл алӑк ҫийӗсем тирпейсӗр пулни курӑнчӗ. Михаил Игнатьев ҫак ҫитменлӗхсемпе ӗҫлеме икӗ-виҫӗ кун пачӗ. Сутуҫсене те, туянакансене те аш-какай, сӗт-ҫу хакӗ ӳсни-чакни пӑшӑрхантарать. Какайне эпир 185 тенкӗпе илетпӗр. Это ИП Мамедовсенчен илетпӗр эпир. Ну, йывӑрлӑхсем ӗнтӗ питех каймасть какайӗ, питех илмеҫҫӗ. Халӑхӑн укҫи ҫукрах, наверное. Ҫавӑн ҫинче йывӑрлӑхӗ. Аренда тӳлевӗ пысӑк тата ӑна самай маларах тӳлеме тивнӗрен сутуҫсем кӑмӑлсӑр. Ҫитменнине килти ӗне сӗтне те йӳн хакпа пухаҫҫӗ. Канашра ку енӗпе услам тӑвакансем пурӗ тӑхӑр ҫын. Анчах ҫынсем сӗте кама панине пӗлмеҫҫӗ те предприниматель хушаматне калаймаҫҫӗ. Конкуренци хака витӗм кӳмелле пек. Анчах ялсене вӗсем пӗр-пӗрин хушшинче пайласа пӗтернӗ. Пасарта эсир ха мӗнле какай сутатӑр? Килтӗр, каймасть, вот 240 тенкӗ тунӑ. Ҫавна регулировать тума пулать-ши ҫӳлти? Эсир какай сутма килнӗ ҫапла? Какай пӗр кун лайӑх, тепӗр кун начар. Какай кайман кунне эсир хакне даже йӳнететӗр, илекенсем валли, да? Какай кайнӑ чухне эсир хакне хӑпартса пыратӑр. Вӑл ҫавнашкалах ялта тумалла паянхи куна. Пахалӑхлӑ сӗт эп тата тепӗр хут калап, 13-14 тенкӗрен сирӗн кая памалла мар тепӗ. Йӳн хакпа туянакансене памасӑр кинемейсем пасара тухаҫҫӗ. Анчах та тараса пулманнипе пӗр ретрен тепӗр рете чупма тивет. Республика Пуҫлӑхӗ килсен вӗсем валли тараса та тупӑнчӗ. Тутанса пӑхӑр пирӗнне, ҫисе пӑхӑр, пожалуйста. Канашри медицина центрӗнче педиатрсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫапах та пулӑшу ыйтма килекенсене кунта пурпӗр вӑхӑтлӑ йышӑнаҫҫӗ. 1652 ачана шута илнӗ. Статистика тӑрӑх юлашки ҫулсенче пӗччен амӑшӗсен йышӗ ӳснӗ. Тӗрӗссипе вара ҫырӑнмасӑр пурӑнакансем нумайланнӑ. Хулари культурӑпа кану паркӗнче те ачасен хаваслӑ сасси илтӗнет. Вӗсем тӗрлӗ вӑйӑсем выляҫҫӗ, чуччу ярӑнаҫҫӗ. Канаш хулинче те пур ыйтусем хӑшсе татса пама пулать паян, ыран. Пур ыйтусем ӑҫта вӑл ыйтусем ҫыхӑннӑ пысӑк укҫа-тенкӗпе ҫул ҫӗнетесси, тротуарсене те ҫӗнесси, вӗсене пӗр ҫулталӑкра тума май ҫук. Ҫавна майӑн паянхи куна эпир калаҫрӑмӑр хула ертӳҫипе Людмила Петровнӑпа. Программӑсене йӗркеллӗ лайӑх ҫӗнетмелле. Муниципалитетӑн пушӑ ҫӗрсене вӑхӑтлӑха усӑ курма памалла. Вӗсемшӗн тӳлеменнисене штраф пама сӗнчӗҫ Канаш хулин экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫне пӗтӗмлетнӗ май. Коммуналлӑ пулӑшу пирки информаци ҫителӗксӗр. Халӑх мӗншӗн тата миҫе тенкӗ тӳленине пӗлмест. Республика Пуҫлӑхӗ ҫынсемпе ытларах хутшӑнма сӗнчӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Михаил Игнатьев Канаша тепӗр хутчен килме шантарчӗ. Хальхинче хускатнӑ ыйтусене мӗнле татса панине тишкерӗ. Шӑпах ҫак кун пурӑнма юрӑхсӑр тата авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑпа хӑпартнӑ 65 хваттерлӗ ҫурта уҫмалла. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.